Haydi! Moğollar obaya gelmiş. Vergileri 2 katına çıkarmışlar. Bu duyduğum en güzel haber. Dahası da var. Ertuğrul obaya gelen Moğol komutanın elini kesmiş. Ertuğrul başına büyük bir bela aldı. Moğollar bu işin peşini bırakmazlar. Ertuğrul Moğollarla uğraşırken siz de pazar yerindeki tüccarları kışkırtmaya başlayın. Emredersiniz efendim. Teokles ailesini kurtarmaya çalışan Ertuğrul'un oğlu Osman'mış. Onu da İlbilge diye bir kadın kurtarmış. Çobanoğullarından biriymiş. Söğüt'e mal almaya gelmiş. Teokles ve kızları şimdi obada. Teokles'i mutlaka ortadan kaldırmalıyız. Teo, sen mal almak için obaya girip çıkabiliyorsun. O yüzden bu görev de senin. Nasıl yapmamı istersiniz efendim? Şimdi beni iyi dinle. Keçiler birdenbire sütten kesildi savcı. Bu daha önce hiç başımıza gelmemişti. Keçilerin hastalık emareleri nedir Artuk Bey? Bak savcı. Gözleri kan çanağıdır. Ağzı da akar. Yem yemeği de birden kestiler. Bu çelertme hastalığıdır Artuk Bey. Hep aynı yerde otlanırlar. Muhtemel ki de gittikleri otlaklardan kaptılar. O vakit tez müdahale ederim ha. Telef olmasınlar. Hadi bakalım. Hadi.